Bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl. Croeso dylan yn fath o'ch gweld chi gyda ni bore yma. A croeso i bawb sydd wedi ymuno â ni ar y Zoom. Croeso mawr, ni'n gweld chi eisiau chi, dwi'n dweud na bod tro am eisa gwir. Y prynhawn yma, rhwng 6 a 7 o'r gloch, ymarfer ble mae'r asyn. Nos Fawrth wedyn, cyngerdd côr y Tabernacl am 7 o'r gloch. I ni'n cefnogi Shelter Cymru a Guide Dogs Cymru. Jeffrey Howard ar yr organ, Ryan Wood wrth y piano a'r arweinydd Matthew Nash. Plis dewch i gefnogi, mae'r tocynnau yn £10. A bydd côr plant ysgol Pencoed gyda ni hefyd. Oedfa'r bore Nadolig am hanner awr wedi 9 fan hyn yn y Tabernacl. A oedfa ola'r flwyddyn am gwarter wedi 11 yma eto yn y Tabernacl. Cofiwch mae'r amlenni yn y gynted i chi casglu nhw ar y ffordd allan a cofio rhoi'ch enw ar yr amlenni. Wel, Sul nesa, bydd cinio Nadolig yr Ofalaeth yn y grof ym Porthcawl. Mae Tom Price yn gofyn i bawb fod na erbyn hanner awr wedi 20. Sul nesa yn y grof, hanner awr wedi 20. Wel, neis i weld Mary Hughes mae bore yma, mae 5 blwydd hi. 5 blwydd hapus Mary, ond mae'n dweud it's not the big one. So, okay. Ond fe ddylen ni weithio chi, diwedd y mis hyn, it is Gwerfyl's big one. Diwedd y mis. Reit, ac hefyd mae John, dyw ddim ma bore yma, John a'i gŵr, maen nhw'n dathlu i priodas rhyddem heddi a dweud y gwir. Ond o'n i wedi gobeithio byse John ma, ond dyw hi ddim. Wel, daeth ton o dristwch dros ardal Pen-y-bont ar ogwr, prynhawn Sul diwetha. Pan ddaeth y newydd fod Dilys wedi marw. Dilys ffrind i bawb, gwraig annwyl, mam arbennig a mam gi sbesial iawn. Roedd Dilys hefyd yn sbesial yma yn y Tabernacl. Mae ei gwaith llaw yn addurno'r capel a'r gyntedd. Baneri Dilys, baneri o radd uchel. Roedd Dilys wrth ei bodd yn mynd ar fordaeth gyda digon o waith llaw yn y ces. Wedyn, clatio bant ar y balcony a'r crow's nest. A dyma'r baneri maen nhw wedi bod dros y byd. Diolch. Ôl diwyd law a dawodd ar ei thir, a gair diw a hoffodd. Mawr fri arweddu ar oedd, a'i hwyneb adref hunodd. Diolch Dilys am bopeth. Rydym yn meddwl am hywel a'r teulu i gyd. Bydd angladd Dilys dydd Iau yma, dydd Iau nesa, gyda gwasanaeth cyhoeddus yn ymlosgfa Llangrallo am hanner awr wedi 10 y bore. Mae'r capel mawr wedi cael ei ailagor.
Ac yn dilyn hyn am gwarter I 12, fe fydd yma oedfa I ddathlu I bywyd, yma yn y Tabernacl, cwarter I 12, yn yr amlosgfa am hanner awr wedi 10. Fe dderbynydd rhoddion cof am dilys i'w rannu rhwng Cymdeithas Alzheimer's a chymorth Cristnogol. Nos da dilys a diolch. Cewn i'r casgliad. Bore da. Hyfryd iawn gael eich cwmni chi unwaith eto hitha yn Ail Sul yn hymor yr Adfent. Ac mae'r canwylla wedi ei cynna gyda ni. Ac dwi'n mynd I ddarllen yr ail bennill yma'n hyn gan Robin Gweinidog. Mae eto yn Adfent ar ganwyll o hyd, goleuo mae hon yn hwyllwch y byd. Mae'n ganwyll ein heddwch ac Iesu fab Duw yn dywysog tangnefedd i'n dysgu I fyw. Ydwch chi ni droi at yn carol gyntaf felly, sef carol 468 ag 8. 468. Tua Bethlem dref, awn yn fyntau gref ac addolwn ef. Gyda'r llwythau unw nina ar y llwybra at y cryd. Tua'r preseb awn gyda chalon lawn a phenlinio wnawn. Ac yn y blaen 460 ag 8. Mae'r darlleniad o'r ail bennod lyc, y bugeiliaid a'r angylion. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar o'i cwmpas. Roedden nhw wedi dychryn am y bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen I newyddion da I chwi, newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn.
Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem, tref y Brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr Arglwydd. Dyma sydd byddwch yn ei adnabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach, wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddeiar islaw, a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliad yn dweud wrth ei gilydd, dewch, cadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi dweud wrth ni sydd wedi digwydd. Felly i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd a beth ddywedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywodd am y peth yn rhyfeddu, at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio bob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan gamol a moli Duw, a popeth roedden nhw wedi ei weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel yr oedd yr angel wedi ei ddweud. Bendith ar y darllen a'r gwrando. Wel ydy, mae o'n ddarn cyfarwydd iawn i ni gyd yn dydy, hanes bugeiliad. Ac yma, dwi'n credu bod ni yn dod at y thema yna o heddwch sydd ar gyfer Ail Sul yn hymor yr Adfent. Y gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddeiar islaw a bendith Duw ar bobl. Ac mi fydda ni yn myfyrio ar hynny wedi y garol nesaf. Ac felly gadwch i ni droi at yn carol nesaf, sef 436. 436. Awn i Fethlem, bawb dan ganu, neidio, dawnsio a diferu, i gael gweld ein prynwr credig, aned heddiw ddydd nadolig. Ac yn y blaen, carol 436.
Pan dyn ni'n meddwl am bugeiliad, un o'r pethau sy'n fy rhyfeddu i wastad am stori y geni yw y ffordd fod Duw wedi penderfynu bod y bugeiliad yn mynd i fod yn dyst i'r geni ynddo. Doedd y bugeiliad ddim o statws mawr o fewn y gymdeithas o gwbl. Roedden nhw allan ar y bryniau, oedden nhw i ffwrdd oddi wrth y gymdeithas, os liciwch chi. Mi roedden nhw ddim yn cael ei gydnabod yn rhan o'r gymdeithas. Pobl ar y cyrion oedden nhw, yn gwylio ei defaid liw nos, ac eto dyma yr pobl ddiwisiodd Duw i fod yn dyst gynta i'r geni. Y geiriad, wrth gwrs, mae'r angylion yn ddweud wrth y bugeiliad ydy gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf. Meddyliwch am fod yn sgidia y bugeiliad y bryd hynny. I weld yr olygfa yna. Un o'r pethau fydda i'n troi ato fo drol o tro yn ystod tymor yr Adfent a'r geni yw cyfres o fonologa sydd yn edrych ar gwahanol gymeriadau yn y Beibl ac yn hanes y geni. Ac dwi am ddod at rhan y fan hyn rwan, un o'r tystion, un o'r bugeiliad. A dwi am ddarllen i ymatab o. Felly mae'n rhaid chi feddwl bod fi'n un o'r bugeiliad rwan, reit? Dwi'n mynd i wisgo het na'n byd ar ym mhen a gyda fi'n ffon chwaith, reit? Ond mi dwi'n gymeriad gwahanol rwan. Mi roedden ni'n gwylio ein praidd fyny ar y bryniau. Roedd hi'n noson fwyn ac roedd yr awyr yn ddisglair a ser. Cofia fe'n bod ni'n siarad am y cyfrifiad. Chod y dorf a dieithriad o... Wel, mi oedd y lle'n llawn dop i ddeud y gwir. Ond yn sydyn yr oedd ffagl o ola. Gola na welwyd ohono erioed o'r blaen. Yna, mi welson ni angal yn sefyll o'n blaen ni. Angel. A meddyliais fod y diwedd wedi dod. Ac y bydda Duw yn fy meirniadu. Ond siaradodd yr angel a llais addfwyn ond pwerus. Peidiwch a gofni, medda'r angel. Rydw i wedi dod â newyddion da i chi. A ddaw a llawenydd mawr i'r holl bobl. Y diwrnod hwn yn y rhe Dafydd ganwyd eich gwaredwr, yr arglwydd Crist. Ond roedd yna fwy. Pethau nad oeddwn ni'n ei deall am ryw strybedi o liain a baban mewn preseb. Ac mi roedd yna gerddoriaeth hefyd. Nid sain dena ffliwt bugail, mor dda ydw i ar y ffliwt, ond twrw gogoneddus côr o angylion. Wir i chi, côr o angylion yn llenwi'r awyr, yn canu mawl i Dduw. A dyma maen nhw'n dweud, mawl i Dduw yn y nedd uchaf, a heddwch ar y ddeiar, i rhai hynny sydd wedi plesio Duw. Mor sydyn ac yr ymddangosodd yr angel cyntaf, fe ddiflannodd y côr mawr. A cyrraedden ni ar yn pen yn hunan eto. Ar yn pen yn hunan gyda'r defaid a'r ser bach disglair. A dyma ni'n edrych ar yn gilydd mewn syndod.
Wel, allwch chi ddychmygu'n gallach. Ai breuddwyd oedd o cyfan? Neu ai gwir noson ein hiachawdwriaeth oedd hon? Beth am fynd i Bethlehem, dywedais i o'r diwedd? Mi gawn ni gyfla yn awr, da chi gyd wedi cael angel bach wrth ddod i fewn. Ac ar yr angel honno, fydda ni yn troi at yr arglwydd mewn gweddi bach. Ac dwi am eich gwahodd chi i ysgrifennu unrhyw weddi y dymunwch chi ar yr angel hon. Ac hefyd, da chi'n gwybod wrth feddwl am heddwch, os da chi'n gallu meddwl am rhywbeth be mae heddwch yn ei olygu i chi hefyd. Neu beth hoffa chi i weld yn y byd ni heddiw. Mi fydda ni wedyn yn dod i fyny i fan hyn. Mi gewch chi rhoi eich angel i rywun arall os da chi'n eisiau dod i fyny, reit? Ac mi fydda ni yn hongian yr angylion ar y cortyn yma, neu'r riban, ddylwn ni ddeud, sydd o amgylch y pwlpid. Ac mi fydda ni'n gwrando ar gân yn ystod hyn. Gân angharad bryn, heddwch i'r byd. Dyn gael eich gwahodd chi felly ysgrifennu ar hwnna. Os da chi ddim wedi cael angel, rhowch dwylo i fyny, mi na i ddod o hyd i angel i chi. Ar golau gwyrdd a coch yn cynhesu canol nos, yn cynhesu'r byd. Ac yr oer fel yr awel fain, tro yr hewyd yn berffaith sain, yn neges lawen hon, wrth i bawb ddod ger i bron, at wyrth y byd. Wyrdd yn fregus rai, cofiwn wyrth y rwy, ymunwn oll mewn hwyl, mewn llawen fi. Uwch y bryniau'n siriol i'r nef, mae'n atgof yn serenu dros do hyn, daw sain y clychau man, a chysur yn ei can, yn mynnu heddwch i'r byd. Uwch ben mae seren nos, a'i golau'n pefrio canol nos. Dewch yn nes a dewch yn hyd, i ganu heddwch i'r byd.
I ganu heddwch i'r byd. Heno daw golau, heno daw ser, I droi y dyddiau di yn liwiau per, a'r golau gwyrdd a coch yn cynhesu canol nos, yn cynhesu'r byd. Ac yr oer fel yr awelfau, tro'r hewyd yn berffaith sain, y neges lawen hon wrth I bawb ddod ger I bron a dwyrth y byd. Briwch ben mae ser yn dos, a'i golau pefrio canol nos. Dewch yn nes a dewch yn hir, I ganu heddwch i'r byd. Ac os fydd llawn y ganwys yn gwanhau, Gydwch chi ni barhau yn yn gweddi. O Dduw ein tad yn efo a sanctaeth, da ni yn diolch I ti bod ni'n gallu troi at y ti mewn gweddi, a bod ni gyd wedi cyfrannu at y weddi y bore yma. Wrth I ni feddwl am heddwch, mi rydyn ni yn gwybod arglwydd, yng nghanol cyfnod yr adfent, yng nghyfnod y disgwyliadau. Da ni'n cofio am dywysog tangnefedd a ddaeth hi'n byd ni, a hynny yn Iesu Grist. Yn gofyn I ti arglwydd felly, I dderbyn pob gweddi ddistaw sydd ganddo ni. Y rhain sydd ar yn calona a'n meddyliau ni y bore yma. Da ni'n cofio arglwydd am gofleidiad cariad y baban brenhinol, bu mewn cadacha yn Bethlehem di Croeso. Ac felly heddiw cynorthwyo ni rhag gorlenwi yn bywydau o'r brysur, fel nad oes lle nac amser I ti yn ein cartrefi na'n calona na'n cynlluniau. Y feddwl am y diffyg heddwch yn ein byd ni, mi rydyn ni wrth reswm yn troi'n golygon, tua y dwyrain canol, ac da ni arglwydd yn gofyn I ti i'n cadw ni rhag ymgolli yn ein dyheuad hunanol. A boed I ni gofio a chofleidio y tlodion anghennus, y newynog, y digartraf, y diwaith, y diamgeledd, yr unig, y ddi-deulu. Cofiwn am y miloedd
Ond nid y miliynau sy'n byw mewn ofn ac ansicrwydd oherwydd casinau bach rylondeb mewn rhyfeloedd niferus yn y byd heddiw. Ac felly bod yn ei ganfod gweledigaeth newydd ar gyfer y byd rhwygiedig hwn. A bod yn ei gyd drafod i chwilio, chwennych a dyheu am ddyfodol mwy disglair a diogel lles a bydd pawb a phob un. Rwy'n ni gymhelliad cryfach i garu yn cymydog fel ni'n hunan. Ac fel rydyn ni wedi'n caru a byddwn yn cael ein caru i diwedd amser gan ein tad trygwyddol. Ac fe fynnwn hyn yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Ond ysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, wrth yn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddion, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, can i seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Mae gadwch chi ni ganu yn carol nesaf, sef 469. 469. Rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf, am roi fab anwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ei natur a'n dyled a'n dolir, i'n gwared o'n gwewyr a niwair. Ac yn y blaen, 469.
Heddwch ar y ddeiar I slaw a bendith Duw ar bobl. Mae rhai pobl yn gweld hwnna yn heriol. Oherwydd pan dyn ni yn meddwl am y dwyrain canol y bryd hynny ac yn dal I feddwl am y dwyrain canol heddiw, a bod yr yngylion yn dweud heddwch ar y bobl islaw, wel, da ni'n gwybod yng nghyfnod Crist a heddiw, mae'n bell o fod â heddwch yno. Ond be oedd yr yngylion yn ei olygu drwy ddeud heddwch ar y ddeiar islaw? Wel, heddwch sydd yn dod i'r byd, ynde. Heddwch sydd I ddod drwy Grist Iesu, tywysog, tangnefedd. Y noson dawel honno wedi chwalu gan gorws o angylion yn atseinio ar draws caeau Bethlehem, a fod y bugeiliad yn cael ei bendithio ac I fod yn dyst i'r heddwch sydd yn dod i'r byd. Mae angen I ni wrth reswm I ystyried natur ddwys y cyhoeddiad hwn, heddwch a ddatgenir mewn byd sy'n goforiog o wrthdaro, sydd yn llawn ansicrwydd. Mae'n heddwch yma sy'n rhagori ar helbyl daearol gan gynnig llonyddwch dyfnach a geir yng Nghrist yn unig. Fel dilynwyr Crist, fe'n gelwyr I ymgyrffori'r heddwch yma yn feunyddiol, I fod yn dangnefeddwyr gan estyn maddeuant, cymod a chariad, gan adlewyrchu'r heddwch hwnnw sydd wedi dod gan Grist I bob un ohonan ni. Un o'r bethau ddywedodd Richard Cleaves yn y podcast ar gychwyn o'r wythnos, fod pobl yn gallu gweld y Nadolig fel rhywbeth I blant. Ond stori oedolion ydy o mewn gwirionadd, edodd Richard. Ac os da chi wedi cael cyfle I wrando ar Richard yn siarad ar y podcast, plwc bach yn fan hyn, hysbys bach, I chi fynd draw I wrando ar y llu o podcast sydd bellach I fyny ar yn gwefan ni. Ond ia, wrth edrych I gyfeiriad y dwyrain canol, mi rydyn ni'n gwybod bod Bethlehem yn ddinas drwblus ac ychydig o flynyddoedd yn ôl, 2 flynedd yn ôl, mi nes I ddarllen Carol mewn gwirionadd gan Graham Adams o Troubled Town of Bethlehem, sydd wrth gwrs yn edrych ar o ddinas dawel Bethlehem. Ac yn diolch I Robin Samuel o bryd hynny fe aeth ati I gyfieithu y garol yma o Troubled Town of Bethlehem ar yn cyfar ni. Ac mae o bellach yn y Cristion ac mae o yn eich coenonia chi hefyd rwan. Ond ydych chi'n edrych ar y geiriau. Ac yna ni gyd allan y garol yma gyda'n gilydd y bore yma. O ddinas drwblus Bethlehem ydy enw'r garol. Ac I gyd fynd gyda'r garol yna. Y llun welwch chi ydy llun sydd wedi cael ei wneud gan Banksy, sef yr arlunydd sydd yn creu graffiti ym mhob man felly.
Ac mae'r graffiti yma ar y muria sydd o amgylch Bethlehem. Ac mae o'n profocio mewn gwirionedd yn dydy. Ond gadwch i ni gyd allan o ddinas drwblis Bethlehem gyda'n gilydd. O ddinas drwblis Bethlehem, gwrthdaro ar bob llaw, hir yw dy nos heb seren dlos i gadw'r ofnau draw. Ond yn dy strydoedd tywyll mae goleini'r byd yn gydd, tangnefedd Duw i ddynol ryw sy'n ceisio torri'n rhydd. Can sfaban mair a ddaeth un byd a'i gri am ddiw yn ef, yn ffrind a brawd, yn un am cnawd, yn rhodd ei gariad ef. Mae sŵn y bom a'r gwn a'r gryn yn boddi'r newydd da, ond pobl ddiw gall gadw'n fyw y gobaith a'n rhyddha. Fel eira'r nos yn ddistaw daeth, y Crist i lawr i'r baw, a dod o hyd y mae i'w fyd i wasgar ofn a braw. Mae'n herio grym a gallu dyn, a'n gwahodd ninau mai, i dorri'n rhydd y bobl sydd yn gaeth dan ormes gwau. O blentyn eofn Bethlehem, grymusa ni yw'n cri, i rannu hedd a chwalu'r cledd, a charu fel gwnes di. Cyhoeddwn gyda'r engil gynt, tangnefedd ar y llawr, gan ddwyn ynghyd dy blant i gyd yn un mewn teulu mawr. Ia, mae gan hanes y geni a'r thema o heddwch a'r Crist yn dod i'r byd fel heddwch, neges mor bwysig ar gyfer yn byd ni heddiw. Ac felly gadwch i ni nid yn unig gofleidio'r heddwch a gynigir gan Grist, ond hefyd ei rannu a'n gilydd. Gadwch i ni fod yn genhadon cymod a gobaith mewn byd sydd yn hiraethu am heddwch barhaol. A bod i'n neges sydd yn yr Efengyl yn Olyg at seinio ynom ni, gan harwain fel offrynau heddwch Duw yn heglwys, yn cartrefi, yn cymunedau. A bydde di dangnefedd Crist yr hwn sydd yn rhagori ar bob deall, warchod eich calonau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu. Amen. Gadwch i ni droi at yng ngharol olaf 452. 452. Clywch lu'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad dyn. Heddwch sydd rhwng nef a llawr, Duw a dyn sy'n un yn awr. Dewch pob cenedl lys o'r hod, unwch ar angylaidd glod. Bloeddiwch holl a llawen drem, ganwyd Crist yn Bethlehem. Clywch lu'r nef yn seinio'n un, henffu cheni ceidwad dyn. Ac yn y blaen, 452. Yeah.
A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi o'i. Amen.